Tallinna turism saab lennuliinide sulgemisega tugevalt pihta. Tallinna lennujaamas sulgevad liine ka Norwegian ja Wizz Air. Neid liine valdavalt kasutasid eestlased. Visit Estonia vaataski järgi, et palju sisenevat turismi oli ja see turismi ei olnud palju. Aga loomulikult on kahju, et need liinid kinni lähevad ja eks me jätkame tööd, et leida asendusi. Tondiraba jäähallis on suurepärane akustika ja hall on Eesti Laulu laupäevaseks suurkontserdiks valmis. Tere õhtust! On kolmapäev, 8. veebruar ning TV3 eetris on Tallinna uudised. Tallinnas Neeme tänaval elavate endiste piirivalvurite eluaseme saatus on endiselt lahtine. Riik lubas kunagised ametikorterid piirivalveteenistujatele juba pea 30 aastat tagasi erastada, kuid tänase seisuga on riigi kinnisvara aktsiaselts müünud magusad krundid hoopiski maha kinnisvara arendajale. Tallinna linn on seisukohal, et kinnistul arendustegevust olla ei saa, sest see asub ehituskeeluvööndis. Ago Aalde on üks endistes Kopli kordoni teenistujates, kes elab Neeme tänaval aastast 92, kuid aastat Eesti piirivalve. Toonased ametikorterid andis piirivalvuritele elamiseks ning korda tegemiseks riik, koos sellega ka lubaduse need elanikel erastada. Kui palju on teil siin enda kättega üles ehitatud? Kõik peale lint, fundamendi ja veerand kivi voodri. Veerand kivi sellist asja oli üldiselt ehituses, no väga arva kasutatakse, kiisik kivi läheb selli serva peale. Et kõik muu on enda tehtud. Kunagine siseministeeriumi lubadus ei aga venima ning lõpuks ka täitmata. Veelgi enam, 2013. aastast riigi kinnisvara aktsiaseltsile kuulunud kinnistu pandi sel sügisel enam pakkumisele. Elanikega krundi ostis ära kinnisvara arendaja Landeste. On kahetsusväärne, et riigi kinnisvara muidugi ka selle kinnistu pani niimoodi koos elanikega müüki, et see ei ole sotsiaalselt vastutustundlik käitumine tänases olukorras, aga ma veel kord rõhutan, et see ostja on näidanud üles inimlikkust ja annud siis ka riigile veel aega neid tehtud otsuseid ümber vaadata. Riina Solman on valitsusele teinud ettepaneku võtta istungil päevakorda variandid, kuidas lahendada olukord võimalikult õiglaselt. Esimene soovitud lahendus on asendada arendajale Neeme 50 kinnistu samaväärsega teises asukohas. Alternatiivin on RKS ettevalmistanud ka korterit Kopli tänaval, mida pakuks sotsiaalrendipinna hinnaga välja. Sellega ei ole aga Ago nõus, et oma kätega ehitatud kodust välja kolida. Teie jääte siia? No mina jään kindlasti siia. See teisi variant ei ole. Tallinna linn on oma seisukohta väljendanud detailplaneeringu tagasi lükkamisega, mille algatamis soovis juba riigi kinnisvara aktsiaselts. Ehituskeeluvööndis arendamine on üldse väga erandlik. Tegemist on loodusliku puisniiduga, mis on ka lindude toitumisala. Seega, kui see arendaja selle kinnist ostis, siis ta teadis, millised piirangud sellel kinnistul on. Hetkel on lootus, et Neeme 50 elanike teema valitsuse istungi päevakorda jõuab. Millal on ise asi? Linnaosa koos nende elanikega on seda meelt, et kui riik kunagi andis lubaduse, siis ta peab oma lubadust täitma. Riik ei saa murda oma sõna ja ma tõepoolest loodan, et tänane valitsus võtab selle ettepaneku kabinetis arutusele ja sealt tuleb elanikele positiivne otsus, sest tegemist on meie riigi alustaladega. Küsimus on riigi tõsiselt võetavuses. Ja kui riik on lubanud, siis no teistmoodi ei saa olla. Riik kas täidab selle või ta ei ole riik. Alates märtsi lõpust väheneb Tallinnast Ryanairi poolt opereerivate sihtkohtade arv. Lennufirma sulgeb mitte tulutoovad liinid. Lennuliine sulgevad ka lennufirmad Wizz Air ja Norwegian. Tallinna turismile on see kindlasti majanduslikult suur hopp. Ryanairi otsus sulgeda Tallinnast 7 lennuliini tähendab, et enam ei saa mitmesse Euroopa linna ning ka Küprosele ja Maltale. Ryanair avab kiirelt uusi liine, ent vajadusel sulgeb neid samuti kiiresti. Neid liine valdavalt kasutasid eestlased. Visit Estonia vaataski järgi, et palju sisenevat turismi oli ja see turismi ei olnud palju.
aga loomulikult on kahju, et need liinid kinni lähevad ja eks me jätkame tööd, et leida asendusi. Lennujaamal on iga liini kadumisest kahju, kui see puudutab reisimist. Tavaturist tuleb Tallinna uudisimust, et nüüd tema lendamisvõimalused ahenevad. Nemad ei pruugi tahta siia tulla, kui nad peavad lendama läbi mõne teise sihtkoha või nad peavad lendama tunduvalt kallimate piletitega. Aga kui me räägime inimese tasandil, tavalise inimese tasandil, turisti tasandil, siis tema jääb endiselt otsima seda kõige paremat ühendust, ehk otseühendust ja kõige paremat hinda. Lennujaam on Tallinna ja kogu Eesti peamine õhuvärav. Siit kaudu tullakse ja minnakse. Paraku kummitab meid oht muutuda Euroopa ääremaaks. Kas see nii läheb, näitab tulevik. Viimase aasta jooksul on teravnenud tõsine võistlus Itaalia turu pärast Ryanairi ja Pizzairi vahel. On täiesti aru saadav, et inimestele meeldis 40 eurose piletiga Naapolisse lennata, aga tegelikult ei teeninud kumbki lennufirmaselt kasumit. Ja selge on see, et nad täna mõlemad tõmbavad Itaalia turu mahtu kokku, kuna seal oli lihtsalt istekohti liiga palju. No, mis siis tulevik meile toob? Tallinn muutub Euroopa ääremaaks, kui lennufirmad tõmbavad otsi koomale. Kui vaadata nagu tänast pilti ja tänast olukorda, siis ega Ryanair ja Wizz Air ei lähe kumbki Eesti turult mitte kuskile. Loodus tühja kohta ei salli. Ryanairi asemele tulevad uued vedajad ning eestlastele terendavad suveks uued sihtkohad. Avanevad uuesti reisid Horvaatiasse. Air Baltic hakkab lendama Splitti ja Dubrovnikusse. Air Baltic lisab ka regulaarlennud Kreetale, Roodosele. Aegean tuleb tagasi Ateena liinile. Õige turundamisega me saame ka vastaspoolelt endale turiste. Ehk seda sama, keda me siin ootame, seda nii-öelda sisse tulevad turisti, kes ka tuleb väga hea meelega, kui ta teab, kuhu ta tuleb ja kui tal on võimalikult mugav siia tulla. Tallinna uudistele teadaolevalt kavatseb lennujaam oma tasusid tõsta ka järgmisel aastal, kuna plaanis on lennujaama laiendamine. Tallinnasse tuuakse selle aastal ligi 100 rahvusvahelist spordivõistlust. Nende seas mitmed maailma ja Euroopa meistrivõistlused ning maailma ja Euroopa karikavõistluste etapid. See on esimene samm Tallinna kui Euroopa spordipealinn 2025 suunas. Tallinn Euroopa spordipealinn 2025 tiitel tähendab seda, tuleb hakata väga konkreetselt valmistuma aastaks 2025, et täita spordipealinnale kehtivaid nõudeid. Muuhulgas on üheks tingimuseks, et aastas peab spordipealinnas toimuma vähemalt 365 erinevat spordisündmust. See on tegelikult päris erakordne, et kui selle alale nagu sisse vaadata, siis me oleme suhteliselt värsked tegijad ja Euroopa meistrivõistlused anti meile, ma arvan, hästi palju sellest tänu sellele, et kui me alustasime arvame 70,3 Otepää korraldamisega, siis valisid omi osalejad meid maailma parimaks 70,3 sündmuseks ja oma korraldus nii-öelda meeskonnaga ja nende tegemistega, mis me siin teinud oleme, ka siin Tallinnas alates 2018, siis oleme jäänud katusorganisatsioonil hästi silma ja võitnud selle usalduse. Et, ja meile siis tõepoolest usaldati see õigus 2023-2024 korraldada Tallinnas Ironman 70,3 Euroopa meistrivõistlused. Lisaks rahvusvahelistele võistlustele panustab Tallinna linn käimasoleval liikumisaastal enam kui 200 liikumisharrastuse sündmuste korraldamisse ning viib läbi ka spetsiaalselt liikumisaastale pühendatud tegevusi. Kuidas nad kõik kalendrisse ära mahuvad? No mahuvad. Võib-olla näiteks jalgrattur ei lähe jooksuvõistlusele ja siis samal päeval saab toimuda nii rattavõistlus kui jooksuvõistlus ja on erinevaid ka mitte võistlusformaadis tegevusi, mida me tegelikult arvesse võtame, et ühistreeningud, ühistegevused. Ma arvan, et 365 päeva on piisav aeg selleks, et kõik need sajad üritused ilusasti linnapilt ära mahuks. See näitab, et Tallinnas kogu aeg midagi toimub, et küll sporti tehakse, küll tehakse muusikalisi üritusi ja igasugu muid asju ka, et Tallinn on elus linn ja see on ju rahva jaoks ainult hea. Tallinn konkureerib ka laste ja noorte sporditegevusse tehtavate investeeringutega paljude Euroopa rikkaimate riikide linnadega. Tallinn on ikkagi igal aastal panustamas hästi palju spordi infrastruktuuri, spordi tegevusse, kokku peaaegu 32 miljonit aastas ja ma arvan, et see on selline ehe märk sellest, et Tallinna linna jaoks on sport ikkagi väga suur prioriteet. Tallinna linn soovib Pirita rannaäärset ala, kus hetkel asub autoparkla, suveks korda teha. Seal, kus praegu on tribüünidala, hakkab suvel olema hoopiski toidu- ja puhkeala. Praegusele betoonialale lisatakse ka haljastust.
Kuigi tänasel sombusel veebruarikuu päeval on seda natuke isegi raske ette kujutada, siis juba 4 kuu pärast liiguvad siit mööda teed rahvahordid Pirita randa päevitama. Ja kui kõik läheb hästi, saab suveks valmis ka Pirita surfiklubi tagune kinnistu. Näiteks tuleb siia väike lava, kus saab kontserte pidada, samuti foodtruckid ja varjualused, millal toitu nautida, ning ka sportimisvõimalused ja uus ilus haljastus. Hetkel käib koostöös arhitekti kala planeerimine nii, et see oleks jalakäijate ja jalgratturite keskne. Puhkealale tuleb nii laste mänguplats, sportimisvõimalused kui ka lava. 90-ndate algusest pärit kioskite asemele tuleb aga meeldiv paik, kus saab toitu osta ja varjus istuda. Me läheneme selliselt, et selle projekti jaoks poleks vaja ehituslubasi. Et ehk siis me ei raja nii kapitaalselt midagi, vaid loome nagu sellise puhkeala, mis sellist luba ei nõua. Ehk siis 3 nädala pärast peaks olema see visioon paigas ja suve alguseks, kui kõik hästi läheb, on see ka realiseeritud. Kogu rannaala uuendamisega liigutakse edasi samhaaval. Lähiajal soovitakse ka ülejäänud ranna detailplaneering paika saada. Lõppeesmärk on muuta Pirita rand Tallinna esindusrannaks. Pirita rand on ligikaudu 2,45 kilometrit pikk ning seda külastab hooajal kuni 12 000 suvitajat päevas. Nüüd läheme Tondiraba jäähalli, kus käivad Eesti laulu ettevalmistused. Jää on juba ära sulatatud ja lava valmis ehitatud. Esimesed proovid ka käivad. Eesti laul on seni suurim muusikasündmus, mida Tondiraba jäähallis korraldatakse. Aga kontserte on siin varemgi antud. Tõsi, varasemalt pole jääd hallist ära sulatatud, nagu see kord. No, momentil jääd ei ole. Sõjapärast, et me sulatseme selle jää ära. Aga tavaolukorras, kus on tavakonsertid, kui nii võib öelda, siis on jää all, mille on emad, et jää all, tarmamett peal ja kumm. Nii et siis sinna ehitame lava ja keegi saa arugi, et seal jää on all. Eesti laulu peaprodutsent Tomi Rahula hindas Tondiraba jäähalli akustikat heaks. Lava on paigas, valgus ja kaameralahendused samuti. Esimesed proovidki tehtud. Mitte küll päris esinejatega. Nemad tulevad siia lavale alles reedel. Külaliselt eliliselt on ta samaväärne, et Saku Suurelis ju samamoodi meil tegelikult kardinatega oleme katnud ära kõik, et telepilt oleks must, et see nagu ühtmoodi alati on tehtud, et siin samuti, et siin saalis olles kõlab see kõik väga hästi ja on tip-top kontserdi saal. Nii et ka need, kes pealt vaatama tulevad, saavad oma elamuse. Absoluutselt, ega me neid ilma jätta, et nad saavad ikka väga korraliku elamuse ja see heli kvaliteet kindlasti on ikkagi tipptasemel. Laupäeval lähevad Eesti laulu finaalis võitu püüdma 12 lugu. Vahepalad videos on seekord loodud Tallinna raha eest ja räägivad humoorikas võtmes keskkonnahoiust ja keskkonnasõbralikust käitumisest. Tallinnale läks see ilma käibe maksuta maksma 50 000 eurot. Kuigi teisipäeval oli taevas pilvine, siis näeme sellel nädalal kindlasti ka pisut päikest. Lähipäevil vahelduvad väikesed pluss- ja miinuskraadid. Vastu neljapäeva on ilm muutliku pilvisusega, sajab vähest lörtsi ja vihma. Õhutemperatuur on 0 kuni plus 1 kraad. Päeval on muutliku pilvisusega sajuta ilm. Puhub edelatuul puhanguti kuni 20 meetrit sekundis. Sooja on kuni 2 kraadi. Reedöösel on ilm pilves, sajab lund ja lörtsi ning tuiskab. Õhutemperatuur on 0 kuni plus 1 kraad. Päeval on ilm pilves selgimistega, pärast lõunal taevas selgineb. Puhub lääne ja loodetuul puhanguti kuni 23 meetrit sekundis. Külma on kuni miinus 2 kraadi. Teedel suureneb libeduse oht. Laupäeva öösel on ilm vähese pilvisusega, pärast keskööd pilvisusega tiheneb. Hommikul sajab ka lund. Õhutemperatuur on miinus 2 kuni miinus 3 kraadi. Päeval on ilm pilves, sajab lund. Õhutemperatuur külmakraadid langevad kuni miinus 5. Need olid Tallinna uudised täna 8. veebruaril. Meie uudised on ka järelvaadatavad aadressil pealinn.ee. Oleme eetrisel homme kell 18.15. Kena õhtu jätku!